Iko bangkang berma suwi tongo. Iko angno jaga pias puluh ika. Iko naibe di friend song. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Jatono no, good evening. Guys, tamle hinba je horni somung no kisa ani koyekjon viewer borok sawo je horni somung no kisa phunuk di horni viewer kisa phunuk di ne goboni bagai tini mujo ngi dikhang bo comment naite bong comment rok nugui dikha goboni bagai no tabo horo ang songnai tini bisi songya ang lotino no songnai tini anu lotino ungsine horni bagai ngediboni songmarok gobang mano tongkho chakri rok songja ga abu kisa songka go teksa tongo dal goboni bagai loti simino songnai ngai norok bai tini o lotino songoi share khlainai friend chong video nai tongdi iko damkhang berma sui tongo berma sui pekha berma khai sunani an bagai kam jotoni kotor mami songpuru goboni bagai no serang sekan sui sikai ko ngai tabu ya no sui akunoi an mui boksanai ngai pata putawo pias hulka pias hulje yang tongko tekisa artek tongko ngai mosoro iko moso hulsika tei pias rusun sorry ongko rusun bo hulsika kaham khe ang tam khai song nai to mitini olotino yak su hegena watibo thasingo sarik ni tinta ne hoite wati wai disu ngai somosya ngai thanga na hala sini oro kichati wati khaike no karan se thang pai ngai nei ko horni guti kheno video rok sanamani belake somosya thang no kisa yang phaide yang kisa andar ko le berma tangkai na yak sia ngai oro bo halu di kai ko hakatan o hakatan ka kai se hab na yaku anyak dauk pinatu jikin se hakepe ngomong dari ucap saya lihat di sini aku iko karen to thangka okay light ke kita disabung to ka mo charger light no to karen thangka no chongmak sing to sinai bini memory bo dem to rakha pias kisa phul sinai aro sorok to phul pai karu sorok to phul pai kha Kabukai je nangman mosla rok hulpai khaba songchinai karai boksa disini thapawo friends song ani channel lo ke bo viewer ka tan ni to ha kai subscribe like comment khai di te kaham ke ano support khai di friends song te bo kaham video norong nong nai
दाबुकto kwchangma jorabo phai tongkha thabo mami songnani belai khe aram nangnai tongmani somai hinkhe thabagana mami songno kisa hoisoi nangai thango kwchangma somai khe aram no ma ano hinkhe gas songdi ne hinkhe tini khe watini joraba hinkhe kisa thanda bongoi tongo hinkhe ba hinkhe thaba ono songsile hene wansugoi thaba musungsikha iko ang o jaga pias puli rikha tei rusun karabo phai rikha belai khe kobal kahamani hinkhe moso kwtang puli rikha hinkhe o jaga no sutui rinai sombori rinai hokbo kisa sarinai tabukhai bono joto je mosla humani o mosla bai thok bai khe sapor sinai ke lotino ham ke sapor nai Ang karay busong tongka. Bahor song katala kaham ke. Takai karayo. Thogui rigan ata sombas rigan bagai. Oro bo thog rijagwa. Oro thog ujung khaino rikha bisirilia. Thokchi chakha thobang tamle rina hamba ber mas rinai pias burilia rusun burilia Takho losi kaham kai mosla bai ni sabja kana dui disinai Siklo bina nangai kono siklo bisnai mosla rok jaga tisiri begena dak nak suruh kita kol juga na Abula forma khasine kham thanai khe hot tem khaite bono ang thunani Belum bega kata kaham kan bukun na bagna friends song gai no rogani video to agotla ni bonukha te sini gram ni bonukha mane sini para rongita gan rong bo bisi hamjak sor bisi ni video de hamjak na sini para ni video hamjak comment khai sadiano loti to munani ler ya tare na muni thango bisa tak nak logo kol di sana kira kita angkai ina nang labona bahaya juga tabu khate thuklu biya thukle no bono mukun sinai hor kang tem khai di toni dikha hor jal hingkai ba hor kabang khai kham thanai se Ini sih tangga, buat ini nak tahu taruh taruh yang mana.
बेसि समय नाङा lago tu sa se tong su logre phai khane mang paikya Mawa sila firog ka te firog liya muni tongka ta tikhlai sine che Lote muni thang ka tikhlai sine Ikko naibedi friend song lote asta ang tongka Kintu muni thang ka kaham ke Pukulu di sini. Kan song laki ni bagai kai, tamu kai ang sini, topi rugu dika. Ngai di ni mang sup tong mani di beropai thaka, ngai bono topi rugu ang setang no, mumpuni sika. Ngai tabu bo maica na yang baksa, ngai ang tabu maica sini loti romun thangka badi boro bomun kebang matong ba. Hai deh, buang bago kagya. Cái máy chơi xí nữa, cái nó đọc xuống mà đọc, mình thả bút lục ra này, để chắc hơi. Vậy xí nữa, mày đâu có hạt xí bị kẹn. Ok. Yago tise tana mazo tosu Roti bo market chobo Roti yang bazar pai tu mane do Honda di saka Om tu kena basa karo caka tinu ai no basa gai caka kabang maka pai tu mani Pica pano to tararomia Basa gai thon caka Nya kang roti maljabu Pica pa maljari yang Wow Sini ni moi mung sawai no Mai jauh ya punoi Norokai, share klik ya. Ini ni vlog. Ngai apa kino? Noragna subscribe tungi. Ani vlog naik tungi. Tum kaham vlog tu ni ambo. Ngai ini ni vlog orang thari sinai. Jotono hor kaham tong bai di. Jotono hambai.